Politseiameti ja siseministeeriumi teatel ei vasta tõele Keskerakonna poliitikalehes Kesknädal avaldatud informatsioon, justkui oleks politsei- ja piirivalveameti peadirektor Raivo Küüt tabatud mõni nädal tagasi avalikus kohas alkoholijoobes. Kesknädal kirjutas, et politsei patrull pidas joobes Küüdi avalikus kohas kinni ja toimetas ta Vismari haiglasse joobe kontrolli. Veel teatas partei leht, et siseminister Ken-Marti Vaher soovib Raivo Küüti peadirektori kohalt lahti kangutada.